Nah, baraya ya ke camping ya di dia karena hujan di luar teh jadi baraseuh ka jero oge tuh. Tingali baraseuh je bersama akinya narago gue karunya yang setengah peuting kieu makanin coba di leuweung ieu teh. Aduh, kumaha nek sare geura geus kieu ki. Baraseuh kieu tuh tingali. Oh, baseuh bujur baseuh ieu baseuh. Aduh, baraya euy kumaha resep geura ieu tuh. Baraseuh kieu. Karena hujan tadi teh sore baraya aduh bagaimana kumaha ini mah terpaksa kini dimaksakan aja di sini Ki ya. Aduh dulur tas sakieu barayanya rek istirahat ieu mah sabisa-bisa we di dieu mah rek sare lah di dieu ieu memaksakeun rek nagog-nagog rek diuk-diuk lah di dieu nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam wilujeng wengi ya kepada semuanya. Suara apa itu tuh ya? Pagi-pagi baraya. Baraya. Pagi-pagi banyak suara itu ya. Tuh. Serem suaranya. Serem suaranya baraya aduh. Serem pisan euy. Coba kita nah, nah, wah, banyak. Serem baraya. Serem. Tah baraya. Samalam teh nya di dieu tah baraya. Aduh. Semalam teh di dieu ya. Nyanongna nya. Tuh, tempatnya ya seperti ini ya baraya. Banyak suara pas bangun dia teh ya. Pagi banyak suara itu ya yang oek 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 kayak suara itu ya. Kayak suara orok baraya. Tuh. Banyak ya di mana kita papai ke sebelah sini baraya. Wah, wah banyak oi suaranya. Suara apa itu teh oi? Banyak pisan oi. Gimana di tengah leuweung ini teh baraya. Tengah leuweung. Gimana di tengah leuweung ini teh. Tapi jangan masih merongkol tuh ya Cingogo jadinya. Coba orang jalan-jalan lah baraya. Tuh. Dan tadi sini ada saung baraya. Sebelah sini ada saung. Ada saung juga di sebelah sini teh.
Udah semalam ya tidak kelihatan saungnya, makanya tenjana sebelah sana tuh. Tendanya sebelah sana tuh. Mana tuh sebelah sana ya, kita keliling. Wah, tambah banyak baraya euy. Suaranya tuh. Serem pisan baraya euy. Kita ke bawah dulu ya baraya, ke sini. Kita jalan-jalan ke bawah tuh. Inilah pesonanya ya. Di pagi-pagi suara burung itu sudah disarada baraya. Suara burung sudah disarada tuh. Matahari itu baru keluar ya. Coba ini kita kembalikan ya kameranya, pakai kamera depannya. Kamera belakang bukan kamera depannya. Nih baraya. Tuh ya. Mataharinya di sana. Tuh. Sudah mulai bijil berem ya baraya. Nah, di sini malam teh ya. Baraya di sini malam teh kita campingnya di sini. Nah, tuh baraya suara itu teh ada lagi ya. Suara yang bunyi oet-oetan itu teh. Ih ngeri bro, suaranya ya. Kayak seperti apa itu teh hewannya ya baraya. Tuh, kita ke Mapaidu ke Lebak ya, ke Hanap ke sana. Jalannya. Ini teh sudah di pertengahan ini mah baraya ya. Udah di pertengahan. Tuh ke sana hutannya. Ada pinus-pinusnya, ada tangkal ini rasa mala. Ada tangkal kopi di sini teh baraya. Yuk kita lihat ke bawah ke sebelah sini. Tuh suara manuk sudah disarada ya, sudah di sini. Ada tangkal kabungnya. Sudah baraya ya. Kita balik lagi ke tenda ya. Di sebelah sana jangan terlalu jauh karena itu masih pagi ya. Masih pagi baraya jam 5.30. Jam 5.30. Jam 6 lebih ya, jam 6 lebih. Makanya itu mataharinya sudah keluar sebelah sana. Yuk kita ke atas lagi. Dan di sini ternyata ada saung juga baraya. Kalau kita tahu mana di sini ada saung, mendingan kita di saung aja ya. Cuman nggak tahu di sini ada saung. Aduh. Nah di sini tuh ada saung. Wah ini mantap keren. Pagi-pagi baraya. Suara manuk ya. Suara manuk di pagi hari teh. Tuh, tuh suara manuknya. Yuk kita diterusin aja barek ke tenda. Ya kita beresan siap-siap. Tendanya di sebelah sana. Yuk kita siap-siap aja sekarang mah. Ini bener hebat euy. Nih tendanya.
Di sebelah sini beraya kita, wah ini mah sampingnya murah dulur ini di sini diacak-acakan. Sekian dulu ya beraya, kita beberes tenda dulu ya, kita beresan tendanya. Terima kasih ya kepada semuanya beraya alam pedesaan dimana saja ya, yang sudah mendukung atas kelancarannya. Mang Dudung Hidayah dari mulai like, share, komentar, subrek. Terima kasih ya kepada semuanya. Baraya sadayana ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teh semalam tuh hujan terus-terusan ya. Semalam tuh hujan terus-terusan ke sana. Pegunungan juga ke sana tuh baraya. Gunungan dan ini tengah-tengah ya, dikelilingi gunung semuanya. Ini gunung semuanya ini teh. Perusahaan di sebelah sana ada yang jelker ya suara. Yang jelker suara sebelah sana. Mataharinya ya sudah keluar dari sebelah sana mendekat kelihatan. Pagi-pagi. Mantap. Suasana pagi.